Mae coedwigoedd trofannol yn hanfodol ar gyfer bywyd ar y ddaear. Mae nhw'n helpu i reoleiddio ein hinsawdd ac yn puro ein haer a'n dŵr. Mae nhw'n darparu lloches, bwyd a meddyginiaeth. Mae nhw'n gartref i filiynau o bobl ac i tua 50% o'r planhigion a'r anifeiliaid ar y tir. Eto i gyd, mae coedwigoedd trofannol a'n cartref dan fygythiad. Yn 2023 yn unig, fe wnaethom golli 3.7 miliwn hectar o goedwig drofannol. Mae hynny bron ddwywaith maint Cymru. Mae 73% o'r datgoedwigo hwn yn cael ei achosi gan gynhyrchion a gwasanaethau rydym yn ei prynu, i defnyddio a'i bwyta yng Nghymru bob dydd. Mae'n rhaid i ni symud i economi carbon is, ond beth all busnesau a sefydliadau wneud yma i leihau ei hôl troed coedwig drofannol? Gallwch gofrestru i fod yn hyrwyddwr dim datgoedwigo, ac ymuno â rhwydwaith cynyddol o fusnesau a sefydliadau cyfrifol sy'n gweithredu dros bobl a natur. Gyda gwarchod coedwigoedd trofannol yn flaenoriaeth ariannol allweddol, roedd yn gam resymegol i'r sefydliad Waterloo ddechrau ar ei taith dim datgoedwigo. Drwy gynnwys ei tîm ar bob cam o'r broses, maen nhw wedi sicrhau cefnogaeth gan ei holl sefydliad ac wedi gweld newid ehangach mewn ymddygiad y tu hwnt i'r swyddfa. Felly, beth mae'n golygu i fod yn hyrwyddwr dim datgoedwigo? Mae'n golygu dysgu am yr effeithiau a'r atebion ar gyfer nwyddau sy'n risgu goedwigoedd, gan ddechrau efallai gyda gweithdy 1-1 am ddim gyda maint Cymru. Mae'n golygu myfyrio ar eich ymarfer fel busnes neu sefydliad. Mae'n golygu edrych ar y nwyddau a'r gwasanaethau sy'n risgu goedwigoedd rydych chi'n ei prynu neu'n ei defnyddio. Mae'n golygu dechrau gydag un newid. Mae'n golygu defnyddio'ch llais i ddylanwadu ar newid ac ysbrydoli pobl eraill. Orchard yw'r busnes cyntaf yng Nghymru i ymrwymo i ddod yn hyrwyddwr busnes dim datgoedwigo. Maent wedi bod yn cymryd camau i leihau ei heffaith ar goedwigoedd trofannol. Orchard's really proud to be a deforestation-free business champion, working closely with our charity partner, Size of Wales, undertaking our own journey of learning, reflecting, auditing and acting. We've learned a lot from Size of Wales and reflected on our own consumer behaviour here at Orchard through the forest risk commodity audit and the deforestation-free business policies and practices. We've made more ethical purchasing decisions on, for example, fair trade coffee we drink a lot of here at Orchard, on reducing palm oil in the products that we consume, on using RSPO, cosmetics and cleaning products, on FSC accredited paper that we use, and also we're questioning the ethical pension and financial decisions we make here as a company. We're now developing our own ethical sourcing policy and building the relationship we enjoy with Size of Wales, also encouraging our networks to get involved themselves. Rydym yma i'ch cefnogi chi ar eich taith. Mae'n haws nag yr ydych chi'n ei feddwl.